Na, hnub no ces ua qaub noj lawm. Ces cov maj muab no txhais tus qaub noj na, rau qhov tias tsis muaj taub ntoo ces lam noj xwb. Tsam ntuj kub ces qhuav qhuav siab nqhis qaub na. Ces thiaj tias tab tom Ntxawm Npis tuaj ces peb thiaj li ua rau peb noj na. Lam noj, tsis muaj tsis noj, yog peb no tshaib plab tiag. Ces laib no yog lam los. Hlais kom ntau, nkaus neeg coob coob thiab, yog kuv ua ces muaj neeg coob coob tuaj yam tias lawv nyiam kuv na. Ces lawv, txhob kov me ntxawg, txhob kov, lawv nyiam kuv ces lawv nrog kuv nyob thiab na. Ces yog ua ntawm kuv ces lawv yuav tsum tuaj coob coob. Nej tus nyob ze ces tuaj nrog peb noj. Ntshe tsis muaj tus nyob ze peb li yom. Peb cov nyob deb xwb tam li kuv paub na. No na, peb tuav tau mam li thaij nej saib. Laib no na, ces yuav muab kaus na. Ces laib ces yuav muab kaus na. Ces tus qaub no kaus, kaus ib yam li tus qaub. Li kawg los npua yam looj. Li kawg kawg los npua yam looj na. Npua yam looj na tsi. Nkoj peb de tom yeeb na. Nyob tom qaub no, peb los ze. Kuv niam muaj qij os. Nyob tseem nqa tuaj, tuaj peb noj no mas. Qaub, niam tag nqa tuaj peb noj no tsuav. Koj tsis noj qaub tuaj ntoo tuaj peb noj no. Tuaj tsis noj tuaj peb noj no. Koj li tag. Ntxawm Npis koj nqhis qaub li thiab puas yog? Me nyuam mas txhob puab li lawm. Ua qaub no txhob puab ces ntshe xyov li. Muaj pov tseg na yom. Tsis laib a. Kaus no puas qab? Nqhis ces qab kawg yom. Laus tshaj ces kuj ua no mog. Tsis ua no qab dua, thawm roj thawm ntsev, thawm roj. Koj hais ua cas? Kaus. Kaus. Tab laus tseem hluas nkauj cas laus. Li nkaus, yuav kuj tus nquag nquag me noog txhob koj mas. Nyob twg zaum no, zaum no. Kuj tus nquag tas zog. Nquag los tsis muaj tshuaj tha txom txom nyem. Tib co txom nyem tshuaj. Koj tsis pom qhwv npog mi nqe ne, qhwv tseem mus taij phauj kiag yuav tuaj me hau phwb no rau ntxawm li tha yam. Koj mus taij phauj kiag yuav, koj tseem muaj cov pab as. Luag tej txom txom nyem tsis muaj cov pab li. Kuv niam mus muab peb tha cas puag ta kuv tseem mus kom es neb muab kuv tha ntawd. Phauj kiag koj yuav ib qho nqaij aub thiab koj yuav ib lub kho pib no kuv tha. Nqaij aub ces kuv mus ces kuv yuav noj. Es phauj kiag yuav tau ib co nqaij aub no ntau no thiab, yuav tau ib lub hau phwb thiab. Thaum twg? Nag hmo los? Nag hmo. Ces koj kuj lawv nqaij aub nws yuav qhov twg no ntawd tsis muaj nqaij aub ne. Ub, pem es xav vas. Nws twb tsis mus pem ne. Pais mas. Nws pais, thaum kuv pais nws mus koj muab me ab nws zov nws twb nyob nram tsev ne. Es nws es twb pais los ne. Koj hais thaum nws mus puas yog? Ces koj kuj lawv nqaij noj, kuv yoo tau peb no mas hab yog tshaib plab tsis. Kuv tus me hlub twb noj tau kua txob mas kab zuag. Puas yog? Koj keej na los. Koj saib nws twb txawj txawj qog lus, nws koj hais cas nws cas qog, yus hais tej thaum nws xav qog nws cas qog nws thiaj laib lus yom. Li no qog qog nws laib os. Mus hais phob los noj mov, mus hais phob los mov. Ne, mov, mov no yom. Keej tshaj ne. Niam tais dab laug, kuv twb qhia kuv tus Maiv Hlau los yog kuv tus toom me no twb tib txawj tham lus ua tab ua taug li. Es kuv tus nyab no yog tus Maiv Paj Ntsais thiab, yog Paj Ntsais yam. No yog es no dab tsi, lawv tus los? Nws me nws phob mus dab tsi no? Nws es phob mus ua hauj lwm puag tim Kaus Lim teb chaws, nws es me mus haij lawm. Ces nws phob pais ces nws me mus ua nws me los? Ces lawv nyiaj los. Koj tsis pom kuv tias muab au pais vaib no mas, vaib. Cov txawj txawj qog yom. Ntxim qab kawg yom. Noj ntshe twb nqos qaub ncaug noj yuav qab. Niam tais dab laug thiab cov niam dab laug, qhov qaub mas yog ib yam mas los qaub ncaug tshaj. Tas nqaij nej tseem tsis pub kuv noj los kuv tsis tu siab mov tas qaub. Tas qaub mas pom tau luag noj li yom, thiab luag chais no yom. Tsis tsis tsis, txhob li, txhob li, ntawm peb niam tais dab laug lawv yuav nrog peb noj lauj. Noj ib qho, noj ib qho lauj. Koj puas noj me toom? Noj kawg no mas. Nrog peb noj qaub mas muab noj. Qhuav siab ces noj ces ntshe yuav qab heev. Txhob kov, ub, koj muab no dub lawm, coj mus ntxuav tso. Txhob kov na, kov kuv cem koj na. Nej tias kom kuv qhia lus rau kuv tus toom kuv twb qhia lus rau kuv tus Maiv Hlau thiab, tab sis mas thaum kuv tus Maiv Nyiaj no ces kuv maj mam phab nyab nyees qhia thaum me thiab. Qhia tau kom nws paub paub. Nws me toom twb nrog kuv tus no lawm yom, tab sis no nws tsis tau paub lus npaum tus no thiab na. Qhia qhia rau kom nws keej keej na. Qhia kom me toom keej keej hais lus me toom yom. Ne, twb qog qog lus twb keej. Koj puas noj? Koj puas noj qaub? Qaub qaub li no puas yog? Cas txawj txawj. Niam Paj Ntsais, koj puas nco koj me? No sev daj. Li no na ces muab tuav na. Tab sis me nyuam ces txhua puab txhua puab ces kuv los ua mov thiab ces twb nyuaj li nyuaj siab. Tiag kuv ces tawm lug ua mov thiab kov qaub thiab no ces ho yuav sab li. Sov los sov li puas yog? Sab sab puas yog? Sov los sov, sab los sab. Tub kov, tub kov tes pliag. Tuam mam muab nej saib os. Nyob muab tsis tuav ces tuav kua txob ntsev poob nua xwb ces muab qaub tso rau na. Noj tham mas xaj ntxawm npi os. Noj tham mas xaj thiaj li tsis muaj mob. Tsis mob khi li tsis ntau. Yog cas tsis pais yuav mij os. Paub tias laj laj thawj tau thiab, laj laj tiam daim no ntawm no los ua neeg li no. Ntsis ntsis os. Txaj thaum ntau ntau cov ple Ntxawm Npis, noj Ntxawm Npis tsis yog quaj es npau taws. Npau taws ces xav ntaus neeg. Tej mas muaj kab pib muaj nab pas tsis muaj. Koj saib li. Lam tuav lam noj. Twb tsis muaj txuj lom cas qab os. Yog cas nyiam ev me ab no li. Ces li ntawd na, sib ntsib li no xwb.